Itagat en YouTube channel nebo VJ Mastermind en betutab rani naibu kipindi ne mpya nelel nekikuren Cherset. Cherset ko kipindi newendi kokonin kokimitet kobun stories chebo biik chekibun ng'woninwek en sobet. En betutab rani aibun atindoniot agenge nebo chi nekibun nyolilindo kobun biik chebo familia, chi nemi family nenyinet. Agenge en agenge asikenyorun. Ameutyen isubscriben, ako kot itinye atindoniot akinye ne tos koter chi, inboxenon en WhatsApp, namba ko hapo. Twende kazi. Omune biikab Kalenjin, ane kekurenon Simot Willias. Ako ni ko lasket ne kokilakwanda Stingei. So kongoi en biikab Kalenjin support nekiosapotenon en tienwogikyuk. Ane kamotikon biik chon kibu shida kou Simot Willias. Sana sana ko mara biik che tienik anan ko kotometienindet kora ko akoi kokibun shida nengen ile kikela meimenge ako kikela melusen hope kou Simot Willias. Sikatien ele bo ane ko kikalusen hope en akobo boyot nebo gaa. Ngap kiborwon kole kimutundon karuchon. Lakini komong'ung Mungu. Ele kianaen ale kinan kelon biik alak kinen ele kimutunden komet. Ko ele kianaen ko ki boyot nebo korenyun kingoit gaa ak konam kobir ko karuchon, kwai boret ak karuchon, ko kilasima kebe tuan konywan ak kamenyun. Lakini kimakonech cherubwon en batai. Kit age, makiluseni hope en maisha. As ko ki babanyun en ane, ko kingobir karuchon ko kilasima kebe tuan konywan. Tun ale sene sikebiron ane, kebendi gaa kila ak karuchon. Ko tun besho kebakaktan ngap kitam atinye kit nekibore keratet, ko kiashorori. Ko betut noton koeten karuchon kechobwon amitwogik. Ko kitam kobite nyanyek boyondonotet. Ko kitam kobokokto kerichek. Anam any abore aker ko kitam kong'obu en konait kole kerichek chekibiten nyanyek. Ale nae ngap kiasaske zaidi. Ko kinae kerichek ele bo ane, ko kamwa alei biik chon takoe kerichek yan kaimin kiy komatitiem iteyai kounotet. Ak kit netai ngee kerichek kotwole met korok en sipitali. Chito nekitoreton en sipitali sikamong'u ko ki kamenyun ak bomorenyun. Sere kitam atinye ale ko batiem Botelis. Ko ki batiem nekikas kole ami sipitali. Kit nekikalokenchike akilinyun en sipitali, ko kingetor chito en sipitali kot kiwete nebunu wheelchair ko kiakuren ndegeit. Ki subuhi chon kinokote wagonjwa uji ko kiakuren exhaust bele beek exhaust ngap keriendos. Kiamitwogik en boyondoni kingoib kobwa gaa. Ko yon kabokit ko kine neyoche kosaven, kieten karuchon kosaven. Ko kisaven amitwogik kingebot mara tuguk chekitesto bendo nene, ko kisaven inendet, lakini kingoit ane kot komi bendo komatestewon bendo kokonon kot cabbage anan sukuma ama kienyeji kokonon kienyeji icheken. Kilasitab chego ko kiropchin lagok chechok tugul koit ane kole ang'eta sien beek nono. So ikere kiachame sistandenyun, kiabore kakibwan ak sistandenyun ko kichame kerubkei tuan. Kitam kowelelwon amitwogik. Aam chechik chemi bendo sikowal kwam chechuk koto sukuma ak kwamda chego. Ko kinasuse kobolbolwon beekab kong ngap akere karerena zaidi. Ele kiakeren ale kichomon kamenyun. A chito nechome lakwet zaidi ko kamet. Ngamun kiit betut nekibiron bamonotet. Tor kosurrender karuchon kolenchi bar ui tugul ibar Richard, saran moet arat. Ngap kuren bamongo nenyun Richard. Abore kokoiton karuchon iman kebaran. Alen matin kobaran me mama. Ko kibeng'e sawek sukul. Ngamun kingobore aitu kolon kiatwa koba ainet. Noton kebiron en sukul. Lakini en chekitupche tugul chekisibwon, ko kikilen oamishan ak sob obeke sukul. So ane nekiaseretoti. As, en shida kora kinan anyoru mara madam nekakwan iman atun. Lakini kinobore atun alen atunden ano any. Tos mamochon babanyun, tot is amutin is gaa. Kit namwoini bamong'o, alenchini, yo amenye anan imenye kamenyun. Kingobore kanam ng'alechu bo tiendo, ko mara kinyobor kamenyun koborenon ane, koitakat en yotet kora. Kiatyen, lakini mamit. So bamong'o, itakat. Lakini ko kamoe sikonetengei kora biik cheu nyo bamong'o kole makisose lakwet nekimutundo kamet. Kiribe kokerkeit. So itakat anytime, matwon chi en gaa. Karibu bamong'o. Kamenyun, yan kait bamong'o matile ati tot inyon alyanin en gaa. Mongen kong'alal tuan koruchon. Tach inye ko bamong'o ne nenyon. Ngap tam atyen ale ngen lakwet kole ng'o ko kwondo, mongen murenik. So tach inye koruchon bamong'o, ta kemi komie. Lagok chekisose chekikimutundo kamatik kora, ko kinome amwok, matolusen hope. Kiatyem chon ibore nabarkei nalyan. Yeme kora komami kiy netoreti. Ane kiakas king'wan kinami sipitali. Lakini nda nguni kelenchon atoketyi kounotet komaroketyini. So kit namwoe kityo, ko matolusen hope en maisha. Otesta, ingen Mungu kole kipongonun kole tatun ilyonin. Ot ane kimon ale tatun atyeni. So kiatyeni awektoi kongoi ale kongoi we Mungu matame en kerichek chekae, kouk ne, kouk tiendo ak aku simotwet ak alen Mungu kongoi ngap kipongonon talentat kounotet. Asante. So tiendo nawekchini kongoi kabisa ko tiendo nobore katil ko batieminyu. Kingobore kamong'u en sipitali anyot tienotet kabisa. Nawekchini kongoi akoi nguni kwo simotwet jazz. Katilu ko batiemenyun, sinyochorkei ningetuyechen kapilip. Ak kiamun kuik kalat, siale ne le mamochon babanyun, ko tiendo nekitoreton nono. Ak anyon en album inotet komiten nebore karaitu we nenyun. Imyanu kokobiron tumin. Alakun ainet chepinyin. Nachorkei sibo kerubo telis. Ko tienwogik chekitoreton chon sikaku simotwet jazz, ako kitoreton tienwogik chon somi akoi nguni kounotet. Ko challenges kiabunu en maisha nenyun sikakeurenon simotwet jazz. Ko sikatyem tuguk cheu chondet. So ale ak tienik wenzangu, ongekilgei. Kongoi. Kakeit mwisho en Cherset en betutab rani kokakase atindoniot nebo chi nekibun kewelutik kobun chi nebo familia. Akoi next time, kainenyu ko VJ Mastermind. Ameutyen isubscriben asinyorchigei tuguk chechang. Akoi next time, goodbye.